Hai le, ka Zomipihte, leitung mun tuam gam tuam ah om ka Zomipihte tawh tuni kam kikupkhopna khat i media, Tongkum Media panin ah nei kik leng cih lunggulhna nei hangin ah, bang thu kigen a, bang thu kikumkhawm ding ut i hiam cih leh, Zoland, PDF Zoland lamte in ah Zomi khangno tuailaite a galkap ding uh a, ut in ut lo, ut in ut ta kei leh aana tawh by force zang a, hong mat, hong hen, hong kaihna uh tawh kisai dungzui in ah hong khawl ding, mipite tawh kalsuan, kalsuan thutuak, lung kituak takin ah, thu kituak takin ah kalsuan to a nasem khawm ding cih lunggulh napi in ah, tu in ah by force zang in ah khangnote, tuailai khangnote galkap dingin ah ut in ut ta kei leh ut lohpi mah a matna uh tawh kisai nungin zong i gen a, tua dungzui mah in ah tu in ah bang hang a amau hih zahta a mi deih a mi man hiam cih thute hi zongin ah, tua ciangin ah Zoland makai ahi a makai lam panin ah ZFU lam makai lamte i nung a mipi in ah lungkim lohna online panin ah, social media panin ah mi khempeuh ci ni ei, Zomi khempeuh in ah lungkim lohna a kigen ngeingai takteh ZFU lamte i kamgennate hong khem sawmnate uh ZFU, Zoland makai ZFU te in ah live bawl uh in ah mipite hong khem sawmna vai uh, tuate pawl tawh zong kikumto khawm dingin ah tuni gen khawm dingin ah hong ngaihsun ing in ah, Zomi khempeuh in ah hih thu pen deih taka ngaihsut huai pha mahmah thu khat hi cih pen a kigen nuam hi hangin ah, hih thu tawh kisai in ah i gen toh tak ciang, gen ding i cih tak ciang in ah gen khatna bang gen nuam hiam, bang kikum khawm nuam hiam cih leh, bang zahta hih Zoland te in ah bang hang a aana tawh by force zang a galkap ding mi hong man mawk hiam cih i ngaihsut toh takteh a thung, amau i sung thu pen kitel kik khia mahmah in ah bang om hiam cih leh, Zoland sung panin ah galkap ahi letsih lian a nasem thautawi galkap pen amau pen seh thum suah seh nih pen ut nawn lo in ah, amaute sungah ut nawn lo in ah ciahmang khin ta, taikhia mang khin ahih manin ah amau pen seh thum suah seh khat bek cian lai mawk ahih manin ah galtha lam hat zo kisa nawn lo, thanem lua kisa mahmah uh ahih manin ah ut in ut, ut in ut ta kei leng pen hih tawh kisai in ah pen Zomi khangno ahih nak leh tuailaite ahih nak leh pen aana takin ah Zoland galkap dingin ah man ding la ding cih gelna hong neihkhiatna uh kimu hi. A beisa danin ah galkap, a galkapte uh Zoland lam panin ah a galkapte uh pen a kim sitset lai hi leh mipi tungah hih dan a galkap ding aana tawh by force zang a matna, henna, kaihna cihte om ngei lo ding cih kingaihsun thei pah hi. Aana takin ah Zomi khangno khat neih leh galkap sem thei lai dinmun ding na hih nak leh nang pen Zoland galkap ding na hong kila ding hi, aana takin ah lut loh phamawh hi cihna, henna, matna, kaihna i thuak, i thuakna pen Zomite in ah bang hang hiam cih i et toh takteh a phi tua in ah kimu pah hi. A galkap en a lian uh pen tu laitak letsih nasem pen gentehna bang in ah nidang in 500 phak uh leh tu in ah 100 kim hong bek cian lai viuveu uh ahih manin ah a bei ding uh, a bei khak ding uh lau lua uh ahih manin ah a makaipi huai hi ZFU lamte in zong khawl ding. Bangbang le Zomite aw, ka mipihte aw, hih ka gamtatnate aw pen kigamta khial hi. Hong maisak un, kimaisak ding hiang, kitheisiam ding hiang. Hih thu pen kingaihsun khial hi cih lam sangin ah kimat beh to lai ding hi. Zomi khangno tuailai khat ei nak leh Zoland ah galkap dingin ah kikai dingin ah kilak behbeh ding hi cih kammal hong zang to sawnsawn lai uh hi. Hih thute deihtak kingaihsut taktakte Zoland galkap en a tu laitak letsih nasem pen tawm cihtak tawm ta in ah tua a sin uh kham in ah a bei khak ding uh lau mahmah hi ci leng kikhial lo hi. Bang hang hiam cih leh Zoland galkap a taikhia pen ka theih tawm nawn vet lo in ah a ciah tam mahmah hi. Amau sungah tu lian laitak letsih nasem pen za zong hong pha nawn lo. Maihuai man inah amau pen a bei khak ding uh lau mahmah uh inah tua hanga galkap hong kaihkhopna hong nei uh hi. Cih pen Zomi khempeuh inah thei leng hoih ding hi. Tua zomah bang om hiam cih leh i Zogam sungah i gengensa mah banginah kipawlna a lianzaw deuh ahi ZRA le PDF Zoland ahi mah banginah mailamah i gam i lei hih danin hong om den lo dinga hun khat ni teh i gam i lei hoih ding ahih maninah tua ni tak teh Zogam a hut kua hiam, Zogam a kembit kua hiam cih min deihna kua hanga i gam i lei hih ciang tung hiam cih hun khat teh tangthu sunna hong om ding ahih teh tua cianginah ei Zolandte pen deihtakin i pan kei leh tua lai-ah no hang hi lo hi, ZRA te hang hi cih khak ding a kicih ding pen lau lua mahmah uh ahih maninah man gen taktak hi leng hih thu lianah pen deihtaka khangnote ut in ut ta kei leh ang kaihgawpna uh pen tua thu zong hi cih pen kitel mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ni khat ni cianginah dena ka gen mah banginah i gensa mah banginah i gam i lei dinmun sutkikna hun tung dinga tua ni tak cianginah Zolandte hong bei hen lai hi leh tua ciang amau a ding a gen kik ding uh tangthu sut ding om nawn lo ding ahih maninah hih bei lo ding hiang. I bei khak zen, i bei khat, i bei khak ding, bei khak ding pen lau lua mahmah uh ahih maninah deihtaka tu lian laitakinah ut le ut lo tawh kisai lo inah Zomi khat na hih nak leh khangno lai khat na hih nak leh galkap dingah hong man uh hi cih pen kinak tel mahmah lel hi. Tua ahih mah banginah Zomi khempeuh in ngaihsun ding hiang. Ni khat ni tak teh i Zogam i Zomi tangthu i kisut mah leh zong tua ni ciangin amau ah pen Zoland lamten pen a theih ding unah tangthu hoih tawh kisut kha lo dinga mi ut lopi aana zanga mitaite cih tawh minsiat hong ngah veve ding uh hi. Tua ni tak ciangin amau ah dingin tangthu hoih a sut kha dingin a kituat vua leh tangthu hoih sut kha ngei lo ding hi. ZFU makai tengin zong hoih tang na ngaihsun lencin hoih ding hi. No a pen tangthu hoih tawh kisut kha lo dinga tangthu sia Zomite ut in ut ta kei leh aana tawh a kai makaite le galkap nasemte hi. Zomite a dingin nasem hoih hi lo hi, gam le lei a dingin nasem hoihte hi lo hi cih pen na min uh hong sia ding inah Zogam tangthu, Zomite tangthu i sut ni teh no a pen a hoih lamin kisutsak lo ding hi. ZRA te i gensa mah banginah kum 30 val bangah tuinah hong dinkhiatna uh ah tu ta dih ciangcianginah aana tawh mi ut lopi hencipin kai inah by force zang nai lo buang ahih mah banginah mailamah bel kigen thei lo, mailamah hong kaih vua le amau zong tua dan ahih vua le hoih tuan lo ding hi. In ahi zonginah tu ta dih dinmun ciangah kum 30 val sungah tua bangah by force zang lo, aana zang nai lo ahih manah no kum 5 a ding panten aana tawh deihtaka na sem na hih vua le kum 30, kum 50 bang hih le cu bel hong sem inah hong makaih len cu pen tua ni cianginah na tangthu a hoih lo pen nak tam mahmah ding cih pen kimukhia hi. Tuinah kum 5 sung bekah zong tangthu hoih sut ding sanginah tangthu hoih lo sut ding hong tam khin ta ahih mah banginah no a pen migilo nasepna hi, danmia nasepna hi ci leng kikhial lo ding hi. Zoland lamten na zakdah loh ding uh hi tua pen maw. Inah supporter te banginah zong hoih tak ngaihsun un. Hih dana aana tawh mipi kaihkhopna pen a hoih mah hiam cih hoih tak ngaihsun phapha le cu hoih ding hi. Tua i gen mah banginah a khatna ah amau pen Zoland te pen a bei siang khak ding uh lau lua uh ahih mah banginah tua hanginah mi kaihkhopna nei uh hi ci leng kikhial lo hi. A nihna dinginah bang om hiam cih leh ZF online ah Zoland lamten ah thautawi dinginah mi kaihkhopna ut in ut ta kei leh na aana kai inah i deih loh galkapte mah tawh kibang hi a gamtat dan uh cih social media online khempeuh hong dim takteh ZFU makai lamten zong live bawl inah kamgenna nei uh a, tua lai-ah bang gen hiam cih leh a diakinah Singapore paninah Hang Khan Lian in bang gen hiam cih leh mipite hong khem sawm hi. Zomi mipite hong khem sawm hi. Hih thu pen Zomite midang daninah kihai ding hong sa lai ahi diam zong thei keng inah mipite pen Zomite pen kihai nawn vet lo hi cih pen tel mahmah le deih ing. Bang hang hiam cih leh tuhun pen internet hun, Online hun in cih mah bangin ah na khempeuh kisel sim om thei nawn lo in ah thu khempeuh mi khempeuh numei naupang khempeuh in a thei hun hi ta mah bangin ah ama kam gen dan in ah Zomite hong khem sawm pen hong khem zo lo ding hi cih pen khatna tel mahmah le deih hiang. Bang gen hiam cih leh hih dan a mi a kikaihkhopna pen galmai nawksak ding in ah galkapsak ding cih hi pah lo in ah galkap pilna, gal pilna tua sinsak ding, galkapsak pah ding cih hi lo in ah sinsak ding in ah tua a theih khit tak uh ciangin ah a inn tek uh a khua tek uh a ciahsak ding in ah nidangte i kim i pam panin ah Zomite hong simmawh hong bawlsiam le kidal theih nading cih dan in ah hong gensa hi. Tua pen a zuaupi hi. Tua dan deih i hi, tua dan deih uh ahih leh pen a sep dan ding, tua dan ahih leh a sep dan khial mahmah uh hi cih pen gen thei ing. Bang hang hiam cih leh tua dan sem nuam i hih leh pen nidang in ah kei naupan lai ciangciang in ah Kawlgam galkap, Kawlgam kumpi in ah ci nei. Tua lian laitak khawng in ah Kawl kumpite in ah socialist hun lai hi in ah bang gen hiam cih leh, bang hihsak hiam cih leh khua khempeuh ah hong pai in ah upa hausa khuanu khuapate tawh deihtak kikum khawm in ah khua khat pan in ah a khua dungzui, a khua liat dungzui in ah inn 100 khua bang le 50 cih bang, inn 50 khua le 20 cih bang in ah kaikhawm in ah a kaihkhopna zong mawk kaihkhop lo in ah khuanu khuapa upa hausate tawh kikum khawm in ah inn 100 khua bang le 50 khawng pitu sit ci in ah koih in ah pitu sit tentan ci in ah kha thum kha nih cih bang pen tentan hong pia in ah khua khempeuh ah hong pai uh in ah galkapte nga sawm kim tawh hong pai in ah tua sung pan in ah amau lak pan a tentan siapa tawh hong pai in ah tentan siapa in ah kha thum sung bang pen thau lot dan ding, galkap dan ding a tuamtuam pen sinsak hi. Sinsak in ah amau pen tuate pen amau sakhan ah kai cih zong om lo in ah a khua khua pai in ah sinsak in ah galkap i gam i lei dinmun ah haksatna om le note in zong ko galkapte pen hong huh ding, hong panpih ding hi uh teh ci in ah deihtak a kam genna nei hi. Tua dan a Hang Khan Lian gen dan ding ahih leh pen galkap pilna sinsak nuam, theisak nuam cih dinmun i hih leh bang kisam hiam cih leh tua dan a tentan hong a piak ding bek uh hi. Amau sakhan lamah anan ut in, ut in, ut ta kei le kaih a mat ding hi lo in ah a khua khua pai ding in ah sizung ding, khuanu khuapa upa hausa tawh kikum ding in ah no khua pan in ah galkap pilna, gal sim, gal pilna pen 20 30 kisam hang in ah nidang teh i gam i lei dinmun ah haksatna bangna i tuak leh pangkhawm ding hi hang. Tua ni tak teh bangmah gal pilna nei kei le hang i khua i tui in ah hamsatna tuak ding i hih man in ah hih thu tawh kisai in ah no khua in zong gal pilna siamna na nei uh kul ahih ciangin ah 30 gentehna nung a laitui bang ahi uh a mat gawp uh sangin ah 100 bang pen gal pilna tentan pia ding in ah kha nih kha thum bang pia ding in ah i gam i lei ah hamsatna i tuak leh no teng in ah pen no teng tawh khut kilen in na semkhawm ding hi hang. Tua hi leh i gam i lei ah pen minam dangte in ah bawlsiatna nei zo lo ding ahih man in ah ci in ah deihtak a upa hausa le khuanu khuapate tawh deihtak kikum khawm in ah hi leh khuanu khuapate hong lungkim mahmah ding, hausate khuanu khuapate lungkim in ah tentan pen kipiasak pah lel ding hi. Amau sakhan a kaih sese kul lo in ah laitui khua zong a kipia thei lua thu khat hi. Tua dan a hong khem sawm pen up ngei peuhmah ding hi lo hi. Zomi khempeuh in ah hih Hang Khan Lian kam gente pawl pen um mahmah kei un. Man gen leng Zoland lamte pen pawlkhat in a lai-ah na zuau len ci a gengen mah bang un ah zuau gengen gengen thapai uh in ah mi man, mi ut lopi man kai cih i muh takteh man gen leng, dena ka gen mah bangin ah amau sungah mi om nawn lo lua, mi bei mang khin, a bei ding uh lau lua huai man ah mi a kai hi in ah, tua dan a galpilna a sinsak nuam hi peuhmah lo in ah, hun khat teh ZRA te le Zoland lamte in ah i gam i lei koi len zaw, koi in kem zaw hiam cih thusutna om hi leh tua ni teh ei zong a peng thei lo ding dinmun cih dan khat a, balulu dan khat a a om nuam bek uh hi, hihte pen maw. Zomi khempeuh in ah ngaihsun ding hi hang. Hih Zolandte pen zuau gengen, zuau gengen thapai huai man in ah Zomi khempeuh um mahmah lo ding hi hang, a kam gen khempeuh uh cih pen tuni in a gen nuam hi. ZF zum makai lamte khempeuh i kam gen i ngaih takteh galkap kaih pen, galkap ding pen nasep kikhawl lo ding a, kiman behbeh lai ding, kilak behbeh lai ding hi a cih mah bang inah tu inah Buan khua i zong Kaptel cih bang mun khempeuh ah a batna ciangciang vawh pai mi khempeuh ut in ut kita kei le kaimang ta uh inah tuate pen a thangan tak a koih nop man uh hi cih pen nak tel mahmah un. Gal kap simna, gal kisimna, gal kikapna taihpuai om leh man gen leng tu inah CB te kia zong a mi paisak ding om nawn lo ahih mah bang inah tua lamah a paisak nop, paisak nuam om man inah mi a kai khawmkhawm hi cih pen kitel mahmah lel hi. Hang Khan Lian dan a galkap pilna, gal pilna a sinsak nuam hi peuhmah lo hi. Zomi khempeuh aw, telsiam mahmah un. Hih ZFU makaite kam gen khempeuh um ngei kei un cih pen hih lai panin hong tangko khia hi. Zomite hong khem sawmsawm uh, ZFU makai PDF Zoland teng inah Zomi teng hong khem sawm inah hong haibawl mahmah uh hi cih pen kikhial lo hi. Hih dan inah Zomite, Zomi khat le khat, minam dang om lo, laingui zom sanggam khat hi hang a, khua khat tui khat a i om khop lo a inah i gam i lei a mun khat a kiteng khawm hi a, tun sung khat pan piang khawm hi hang a, bang hang a hih zah dong a kikhem bawl a, by force dang a kimanman i hiam cih pen ngaihsun pha mahmah ding hi hang. Hih Zoland te in gamtatna khempeuh pen hoihtak na ciamteh un. Nidangte amau pen thu hoih, la hoih, semkhia genkhia kisa uh ahih leh pen thu hoih lo, Zomite ding nasep hoih lo a sep lam uh pen a kiphawk mahmah ding uh hi. Zomite hih dan a kisimmawh ding hi lo inah khat le khat kipanpih a, a pil a siam lo, a hat lote kipanpih a, a cimawh a gentheih a zawngkhalte kidom sang a i om zawk ding lak pan inah hih bang a kisimmawhna tawh kikai a, kiman a, kisat a, aana tawh kila cih pen na mahmah hi maw? Kawlte, Kawl galkap kumpi Min Aung Hlaing le a phoihte gensia thapai inah a zung pan long khia ding, vatmai ding a cihcihte inah tu inah Zomi le Zomi hong vatmai sawm na hi uh hiam cih pen kingaihsun pha mahmah un. Zuau gengen kei un. Bang hang inah mipite khem sawm a, hih dan a Zomite pen galkap ding a, thang an tah ding a kineih sawm hi peuhmah lo inah galkap pilna a kisinsak nuam bek hi. Cihse dan a zuau gen a mi khem sawm peuhmah nawn kei un. Hong khem Zomite zong na um kei un. A sung a om tua matte zong pen man gen leng ut lo na hih mah bang hun khat ciang na taikhiat thei hun om lel ding hi. Tua ni ciang taikhiat, na taikhiat ding uh hi lel ding hi. Zomite pen hih banga kisimmawh le kibawlsiat nading inah kipawlna a om ahih leh zong tua kipawlna khawl le hoih zaw ding hi. Khat le khat kibawlsia lo ding. No ho, Zogam sungah mi khempeuh liangko kikim ding, tantu nitu nungta khawm diamdiam ding, nek a om le ne khawm ding, sep a om le sem khawm diamdiam ding cih kam ngen zuaupi, lungsim hoih lo, lungsim hoih lopi teng makaihna hi cih pen kitel mahmah hi. A diakdiak inah a sungah nasemte a hoih mahmah zong honpi khat om ding hi. A Kawlgam a nasem, ground a nasem, Zoland sung panin a galkapte sung pan mi hoih mahmah, mi pil mahmah, mi lungsim hoih mahmah tampi tak om ding hi. Tuate a ding pammaih mahmah hi na hun uh. Bang om hiam cih leh na makaite uh, ZFU makai, na makaipi teng uh, Zoland makaipi teng mi lungsim hoih hi peuhmah lo inah mi khel teng, Zomite a bawlsia nuam, Zomite le namdangte gal a kineisak nuamte hi ci leng pen kikhial lo hi. Tua hi mah bangin ah na makaite uh lungsim na phawk mahmah uh kul ding hi. A sungah nasemte inah. Tua hi mah bangin na makaite uh inah tu inah zong nasep kikhawl lo in kipanpan ding a, kisemsem ding a cih leh no ut nawn lo inah kai nawn kei peuh len cin uh. Zomite aanan by force zang lo, kai nawn lo, khawl ziau len len cin uh. Zomite pen no tungah lungkim mahmah zaw ding hi. Na galkap ding huai zongin ah no tung Zomite tawh, Zomite khempeuh na tung uah, Zolente, thautawite tungah a lungkim ding, a lungdam ding uh na ut uh leh bangci na sep ding hiam cih leh, den a i gen mah bang aana na sepna lam, by force sepna lam pen hong khawl len cin uh pen na ma hu zang zaw ding. Mipite lungkim zaw ding. Mipite lungkimna inah bang om leuleu. Mipite lungkim le lawhcinna. Daupaina kingah ding. Na nasepna uh tangtung zaw ding. Tua loin mipite lungkimsak loin ah khuanu khuapa Zomite khasiasakin kipawlna na hih uh leh na mailam uah ngah hoih ngah pha na ngah na muh uh sangin ah mite in ah hong muhkhelhna le Zomi khempeuh in hong muhkhelhna le no a dingin mailamah lawhcinna, daupaina sanah kiamsukna, manthanna lam tawh a kinai mahmah dinmunah na om uh hi cih pen hong gen nuam hi. Lawhcinna le daupaina, matut gualzawhna deih nei uh leh, Zolandte in ah tua dana lunggulh a deih nei uh leh mipite lungkimsak un. Khuanu khuapa lungkimsak un. Tua na lungkimsaksak ni un ah no tungah lawhcinna, daupaina, gualzawhna, matutna om ding hi. Tua loin tua beisa danin nong gamtattat lai uh leh no a dingin ah manthanna hong suak ding hi. Zomi khempeuh in hong mukhial lai ding hi cih tua pen a kigen nuam phapha hi hang maw. Ina a diakdiakin tua i gen mah bangin ah na makaipite uh, Zoland supporter-te ahi zongin ah thautawite zong hoihtak ngaihsun unla, hih na makaite uh lungsim le kamgente hoihtak ngaihsun len cin uh. Amau teng mahmah zong kitukalh in ah, amau teng mahmah kamgen zong kibang lo in ah, amau teng mahmah zong kikhemsuk kikhemto hi. Khat kamgen le khat kamgen zong kibang lo. A sawm uh zong kibang beek lo hi cih pen a kamgen uh hoihtak ngai len cu kitel mahmah hi maw. In tua i mah bangin ah Zomite sungah kilemna, ki-itna, kipumkhatna, gualzawhna i ut a i deih taktak leh aana nasepnate om nawn lo in ah, by force kizatnate omsak lo in ah, khat le khat ki-it diamdiamin na khat peuhpeuh den a i gen mah bangin ah kipanpih kihung diamdiam ding hi hang. A zawngte dom sangin ah, a haute et siam in ah, lungdampih siam in ah, khat le khat kipahtawi siam in ah, khat le khat i kidom i ki-et siam tek leh Zomi sung kikhangto bek ding hi. Tua lo in ah by force dang in ah a hat lote a hatten ama thahatna tawh ut bang nawkin semin satin vua in ah, no Zolandte nasep dan in ah Zomi khempeuh in na sem mawk leng i Zogam bei ding a, i minam hong bei kha ding hi. I minam le i gam, i leitang i thang bei lo ding. Zomite gam kiphen la, Zomite phungpha ni i cih leh pen hih nasep pen i khawl kul ding hi cih pen a kigen phapha hi hang. Zomi khempeuh ngaihsun mahmah ding hiam? Hih Zolandte nasepna pen koi cih leng bei thei ding hiam cih pen hanciam cihtaka i hanciam hong kul ding hi. Hong khawl kei vua leh, hih dan hong om om vua leh, mipi khempeuh in zong ngaihsun in ah bang cih leng khawl zo ding uh hiam ci-a, mipi khempeuh in zong nasepna i kipat mai hong kul kha ding hi cih pen tua ngaihsut hong tung mai ding hi cih pen Zoland lamten zong a zak ding zong deih ing maw. In tua i mah bangin ah Zoland makaite in ah mipite hong khem sawm kei un. Tua dan in ah galpilna, galkap pilna kisinsak bek hi cih dan niangnuang in ah mipite hong khem sawm mahmah kei un. Tua tawh mipi hong khem zo lo ding hi uh teh cih tua tuni in ah hih online panin ah, hih lai panin ah, media pan hong genkhia hi ing. In ah Zomi khempeuh kipumkhat ding le Zogam cidam nading, Zomite thahat nading i ut leh pen kikhem lam zang kei ni. Thuman thutak tawh kalsuan zaw ni cih tua tunin hong gen hi ing. In ah khatna bang om hiam cih leh i kamgen khatna pen Zoland lamte pen a beisa dan in ah galtha en ah om nawn lo huai mah bangin ah a sung vuah mi ut nawn lo taikhia mang ahih manin i Zogam sungah nasep hong kipat un ah khangno khempeuh aana tawh by force dang in ah hong kaihna uh pen a dang hi lo in ah thautawi ding nei nawn lo huai mah bangin tua hangin ah khangno khempeuh hong kai uh hi cih tel ziau, tel leng hoih mahmah ding hi cih tua khatna kimu thei ahih mah bangin ah Zomi khempeuh in tua pen a thuman ahih mah bangin ah amau sungah a om khempeuh pen taikhia mang khin ahih mah bangin ah tu in ah tawmcik bek cian uh ahih manin tua hangin a bei ding uh lau un, a launa uh tawh galkap aana tawh kai uh hi ci leh cih tua a kigen hi hang khatna. Nihna ah a makaihuai Zoland makai ZFU makaipi teng i kamgen pen Zomi khempeuh hong khem sawm uh in ah Zomite hih khangnote pen galkapsak ding hi lo in ah galpilna sinsak ding, nidangte i gam i lei ah minam dangten hong bawlsiat leh tuate galpilna nei leng min hong bawlsia zo lo ding cih hong khem sawm ningniang uh inah tua dan khemna dinmun pen hong khem sawm pen Zomi khempeuh inah up ding hi peuhmah lo hi. Hih Zoland makai ZFU te inah Zomite hong khemkhem sawm uh pen tawm zong um mahmah kei un cih tua tuni inah hih media paninah a kivaikhak le a kigen hi hang ei. Mailam ah hih dan inah Zomite bei nading, Zogam bei nading, Zomite kilangbawl nadinga hih dana Zoland lam paninah nasepna hong om om le Zomi khempeuh in bangci i ngaihsut kul ding hiam? Khuanu khuapa, Zogam sunga tengkhawm khuanu khuapa khempeuh in bangci nasep khop ding hiam cih pen deihtaka ngaihsuta kipawla nasep khop kul hun hong tung ding hi cih pen a kigen hi hang. Tua mah banginah Zoland lamte zong tu inah khawl lel unla, matutna, gualzawhna, mavanna, daupaina na muh nop uh leh khawl ta un. Na mi kaih, na mi matte uh, na mi hente uh khah unla, na matsa teng na leng uh khah unla, hih nasep zong khawl ta un cih tua tunin a kigen hi hang ei. Lungdam hang ei. Mipi khempeuh, Zomi khempeuh i omna ciatah Pasian in lungkhamna Zoland ten hong piak hangna Pasian in lungnopna hong pia ta hen cinah tuninah hih lai paninah hong genkhia ngei. Lungdam hang ei. Mailamah zong thu hoih la hoihte kikumto zel dingin Pasian in cidamna thupha a kuamah ciat hong pia ta hen cinah thupha hong pai ngei. Lungdam i ngei.